Cefn Coch. Dewch efo ni ar ein Taith Siarter Iaith. Dyma rhai o'r gwobrwyad o'n i di ennill yn y gorffennol. Dewch efo ni i gwrdd â criw o cwis llyfrau. O, helo. Rydym ni wedi ddod yn ail trwy'r sir efo cwis llyfrau. Da ni hefyd wedi dod yn gyntaf drwy Gymru gyfan yn y gorffennol. Dewch efo ni i weld be arall gen ni yn yr ysgol. Bob amser chwarae, da ni'n dawnsio i gerddoriaeth Cymraeg ar iaith. Dewch i weld. Gen ti ffansi ar y radio heddiw Gwenno? Be am noson orau erioed? Mae radio yn cael ei ddarlledu 2 waith yr wythnos, bore dydd Llun a bore dydd Mercher. Helo, da ni ar ganol gwylio sianel Cefn Coch. Mae sianel Cefn Coch yn cael ei greu gan blant yr ysgol. Mae ganddo 116 o danysgrifwyr a dros 16,500 o edrychiadau. Mae'r sianel hefyd wedi ennill y gystadleuaeth yma. Cystadleuaeth Gwobrau Dysgu Digidol Cenedlaethol. Beth am i ni wylio ychydig o'r sianel? Gobeithio nathach chi fwynhau gwylio'r sianel. Gwenno! Mae criw pêl-rwyd yr Urdd wedi ennill 2 flynedd ynol. Dewch efo ni cael gweld mwy. Mae gema'r Urdd yn bwysig iawn i ni, oherwydd da ni'n cael cyfle i siarad Cymraeg ar y cwrs ac yn ystod y gemau. Dewch efo ni nôl i fewn i'r ysgol. Rydym wedi cael ail a trydydd yn y gystadleuaeth berddas Pat Neil drwy Gymru gyfan. Dyma Stella Maris yn darllen ei cherdd gath ail. Y Defyn Drycyn Manaw, yn hedfan a phwyllu i fyny ac i lawr, y Defyn Drycyn Manaw, yn fach a fflws, yn fi a gwyn, hedfana i lawr i'r môr ac i galon y storm dywyll, ac yna gwybiall yn y sydyn efo bisgotyn fach. Mae dwyl o oif y gwynt yn ei wffio ymlaen yn gyflymach, dros wyneb y môr yn ystywallt. Ond nawr, fwydran gryf yn erbyn y gwynt, fel arfwr yn cyrraedd y hefyn. Wrth ennill y fwydwyr, gwybia'n falch i eistedd ar fy nwylo, cyn y hedfan hefo môr wedi flannu. Unwaith daeth yn ôl i'r traeth tywyll, unig, a fy mhen fy hun, dim lle i fynd. Nes daeth y Defyn Drycyn Manaw, gwibio a dangos o fy ffordd i mi, i'r llwybr Coch. Dywedais farwel fy Defyn bach, cyn cerdded adref. Hwyl fawr y Defyn Drycyn Manaw. Edrychwch ar ein tlysau pics. Mae'r ysgol wedi ennill 4 mlynedd yn olynol.
ac y flwyddyn yma fe wnaeth nhw'n ennill dewis y bobl. Mae'r ysgol hefyd wedi ennill cysadleuaeth Into Film. Mae Into Film yn gysadleuaeth gwneud ffilm drwy Brydain Fawr. Dewch efo ni i weld os gledrwm darganfod rhywbeth arall. Dewch efo ni i weld y plant yn canu. Siarter Iaith. Efo Mr. Ryd, pob lwc yn y cyngen. Dyma ni'r uned iaith. Dewch i mewn. Dyma'r uned lle mae plant o bob ysgol yn dod i ddysgu siarad Cymraeg. Da ni wrth ein bodd yn helpu plant newydd i siarad Cymraeg amser chwarae ac amser cinio. Dewch i weld os fedrwm ffeindio rhywbeth arall yn ysgol Cefn Coch. Be arall yn dicuro gweno? Dwi'n siŵr iawn. Y gan actol? Da ni wedi cael gyntaf efo'r gan actol amryw o weithiau dros y blynyddoedd. A dyna ni, diwedd ein taith. Gobeithio'ch bod wedi mwynhau ein taith Siarter Iaith o gwmpas yr ysgol.